À Sylvie Durbec. La page blanche n'existe pas. Ce n'est qu'un matin nouveau. De ma table d'écriture, je vois cette maison tout au bord du lac. La maison, puis aussitôt le lac. Le bleu du lac. Dans la difficile lumière d'un début de matinée. Maison blanche, toit de tuiles, volets clos. Et je pense à toi. Je sais que tu aimerais, là, écrire, en regardant ce lac que j'aime tant. À rebord de l'eau, les maisons ont été bâties avec les roches des chaos, toutes veinées comme des agates. D'autres pierres sont claires comme des calcaires, et depuis des décennies, les vaches lèchent le même mur de maison. Les paysans disent qu'autrefois, on salait ici la viande. Du sel, il y en a sans doute, mais d'aussi loin que les roches, des mers anciennes qu'on n'imagine pas, ici, dans les bruyères que grignotent les chèvres. Une fille simple affûte sa faucille sur le bord usé de la fontaine, puis en silence, elle me fait signe de la suivre. Elle m'emmène au cimetière, où elle a ses tombes et ses herbes à trancher adroitement d'un coup de lame. La chapelle est cousue au mur étroit du cimetière. Quelques tombes, moins d'oubli. Dans des tubes rouges, des chandelles brûlent et disent qu'on pense. Et disent aussi que les chandelles, toujours, finissent par s'éteindre. Beauté des gens qui partent au couchant. 2 avions sont passés dans le ciel de Vilacha. Le soleil aussi se prépare derrière les collines. Les grenouilles chantent le soir. Et je sais, plus que j'entends, les villageois, dans les rayons verts et ombres des jardins déjà enveloppés. José Villot me montre sa jeune chienne et me parle de chasse, perdrix et lapins. La chienne a 1 an, il a failli la perdre. L'Espagnol qui possède la Quinta des Rochers, parmi les grandes avoines et les genêts brûlés là-bas, a empoisonné sa terre. Que le chien qui suit longtemps son maître, qui travaille à Vimioso, a mangé quelque chose et vomi dans le village, et qu'il est mort. Que lui, José Villot, a eu de la chance de la sauver, alors de l'Espagnol qui a mis du venin dans cette terre de garrigues, de rochers, d'herbes, de vent. Lui, Portugais, désormais obligé d'attacher la chienne vive et courante. José Villot dit encore, il faut comprendre. À Sylvie Durbec. La page blanche n'existe pas. Ce n'est qu'un matin nouveau. De ma table d'écriture, je vois cette maison tout au bord du lac. La maison, puis aussitôt le lac. Le bleu du lac. Dans la difficile lumière d'un début de matinée. Maison blanche, toit de tuiles, volets clos. Et je pense à toi. Je sais que tu aimerais, là, écrire, en regardant ce lac que j'aime tant. À rebord de l'eau, les maisons ont été bâties avec les roches des chaos, toutes veinées comme des agates. D'autres pierres sont claires comme des calcaires, et depuis des décennies, les vaches lèchent le même mur de maison. Les paysans disent qu'autrefois, on salait ici la viande. Du sel, il y en a sans doute, mais d'aussi loin que les roches, des mers anciennes qu'on n'imagine pas,
ici, dans les bruyères que grignotent les chèvres. Une fille simple affûte sa faucille sur le bord usé de la fontaine. Puis en silence, elle me fait signe de la suivre. Elle m'emmène au cimetière où elle a ses tombes et ses herbes à trancher adroitement d'un coup de lame. La chapelle est cousue au mur étroit du cimetière. Quelques tombes, moins d'oubli. Dans des tubes rouges, des chandelles brûlent et disent qu'on pense. Et disent aussi que les chandelles, toujours, finissent par s'éteindre. Beauté des gens qui partent au couchant. 2 avions sont passés dans le ciel de Vilacha. Le soleil aussi se prépare derrière les collines. Les grenouilles chantent le soir. Et je sais, plus que j'entends, les villageois dans les rayons verts et ombres des jardins déjà enveloppés. José Villio me montre sa jeune chienne et me parle de chasse, perdrix et lapins. La chienne a 1 an, il a failli la perdre. L'Espagnol qui possède la Quinta des Rochers, parmi les grandes avoines et les genêts brûlés là-bas, a empoisonné sa terre. Que le chien qui suit longtemps son maître, qui travaille à Vimioso, a mangé quelque chose et vomi dans le village, et qu'il est mort. Que lui, José Villio, a eu de la chance de la sauver, alors de l'Espagnol qui a mis du venin dans cette terre de garrigues, de rochers, d'herbes, de vent. Lui, Portugais, désormais obligé d'attacher la chienne vive et courante. José Villio dit encore, il faut comprendre.